أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sizin üzerinde büyük bir lütfu vardır. Ahmediye cemaati üzerinde Allah'ın büyük bir lütfu vardır. Buraya gelen, bu ülke gelenlerin üzerine Allah-u Teala'nın büyük bir ihsanı vardır. O size bu ilerlemiş ülkeye gelmenizi mümkün kıldı ve özellikle geçen birkaç sene içinde Pakistan'dan birçok Ahmedi buraya geldiler ve hala da geliyorlar. Pakistan'dan buraya şu gayeyle geldiler ki Pakistan'da Ahmedilerin durumu çok şiddetli olmaya devam ediyor ve bu sebepten dolayı orada kalmak zor oldu ve bu bakımdan Ahmediler bu hükümetlere teşekkür borçlu olmalıdırlar. Onlar birçok mazlum Ahmedilere burada oturmalarına izin verdi. Fakat en büyük minnet Yüce Allah'ın biz Ahmediler üzerinde yaptığı şudur ki o bize zamanın imamı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına inanmamızı bize nasip etti. Bunun için biz Yüce Allah'a ne kadar teşekkür edersek azdır. Ve Yüce Allah'ın teşekkürü budur ki biz Yüce Allah'ın buyruklarına göre amel edelim. Yüce Allah'ın ibadetinin hakkını verenler olalım. Ve onun mahlukatının hakkını eda edenler olalım. Bu mümkün ancak bu şartladır ki biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biatının hakkını verenler olalım. Bu çağda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ancak öyle bir liderdir ki o Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği gaybi habere göre İslamiyet'in gerçek talimatına göre bizi yürütecek. O bakımdan bunu her Ahmedi kendi önünde bulundurmalı. Şimdi gerçek İslamiyet'in talimatı bizi Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla nasip olabilir ancak. Çünkü kendisi aleyhisselam ancak o zattır ki bu çağda Allah-u Teala kendisini Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini verdiydi kendisine. Ve Kur'an-ı Kerim İslamiyet'in gerçek bilgisini kendisine bahşetti. Kendisi o zattır ki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığıdır. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı ve sünnetine göre kendi cemaatini terbiye etmek istiyor. Onun için bizim
gerçek Müslüman olmak için şimdi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a doğru bakmamız lazım olacak. Ve kendisinin söylediği yola göre kendi hayatımızı yönlendirmeliyiz. Kendi imanımızı kuvvetlendirmeliyiz. Kendisinin gelişi üzerine iman etmemiz lazım. Kendisini hakem ve adil kabul etmemiz lazım. Şu yakin üzerinde olmamız lazım ki şimdi artık kendisinin söylediği yol üzerinden yürüyerek insan İslamiyet'in gerçek talimatına uyabilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine inanmak ve tam olarak yakin etmek biat edenlere nasihat ederek diyor ki her kim iman ediyorsa onu kendi imanına yakin ve irfana kadar ilerlemeli. Eğer iman ettiyse yakin doğmalı ve irfanına dahi sahip olmalı. Biz niye biat ediyoruz diye. Yalnız şu değil ki zanna girsin. Bu değil. Kötü zan bulunmasın kalbinde. Bu niye oldu ve bu niye oldu sorular sormasın. Buyurdu ki unutmayınız. Zan faydalı olamaz. Yüce Allah bizzat diyor ki inne zanna la yugni minel hakkı şey'a. Şüphesiz zan haktan asla bir niyaz edemez. Yakin öyle bir şeydir ki insanı bamurat yapabilir. Yakin olmadan bir şey olamaz. Eğer bir insan her konu üzerinde kötü zanda bulunmaya başlarsa o zaman belki bir dünyada bu saniye için bile duramaz. Dedi ki su içemez. Belki bunun içine zehir konmuş olabilir. Çarşının malzemelerini yiyemez ki. Belki bunda helak edecek bir şey bulunabilir. O zaman nasıl yaşayabilir? Hayat geçirmesi zor olacak. Bu büyük bir örnektir. Kaba bir örnek. Aynı şekilde insan manevi konularda bile bundan istifade edebilir. Dedi ki siz kendiniz düşünün. Kalplerinizden karar verin. Acaba siz benim elim üzerinde biat ettiniz. Benim vaat edilen Mesih hakem ve adil olarak kabul ettiniz. Bu inançtan sonra benim bir kararım yahut işim üzerinde kalbinizde bir sıkıntı doğuyorsa kendi imanınızı muhasebe edin. O iman ki tehlikeler ve tevehhüm vahimelerle dolu ise hiçbir iyi netice yaratan olamaz. Ancak eğer siz tam içtenlikle kabul ettiyseniz Mesih-i Mevud gerçekten hakemdir diye o zaman onun buyruğunun önüne ve işinin görüne teslim olun ve onun kararlarına saygı gösterin ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerine saygı gösterenler olasınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şehadeti yeterlidir. O teselli veriyor. O sizin imamınız olacak. Gelecek olan Mehdi ve Mesih sizin imamınız olacak. Hakem ve adil olacak. Eğer bunun üzerinde teselliniz olmadıysa o zaman ne zaman olacak teselliniz? Bu yol asla iyi ve mübarek olamaz. Ki hem iman olsun hem de kalbin bazı köşelerinde kötü zan bulunmasın. Zahirde iman edilsin ve daha sonra kötü zanlar bile bazı konularda doğsun. Her kim beni inkar ettiyseler, bana itiraz edenler var ya, onlar beni tanımadılar. Her kim beni kabul ettiyse sonra itiraz ediyorsa
o daha da büyük şanssızdır ki görerek kör oldu. İşte imanın seviyesi budur. Her birimizin imanı bu kadar yüksek olmalı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra hilafetin cari kalacağını bize söylediydi ve yalnız Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam değil, hatta Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mesih ve Mehdi'nin gelişiyle birlikte hilafetin kıyamete kadar cari kalacağına müjde verdiydi. Ve Ahmediye hilafeti Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu cari eden nizamdır. Hakem ve adelin kararlarını cari eden bir nizamdır hilafet. Kendi sözleşmemizde her Ahmedi hilafete bağlı kalacağını ve itaat edeceğine dair söz veriyor. Bu bakımdan hilafetle bağlı kalmak ve itaatın verdiği sözü yerine getirmek her Ahmedi'nin görevidir. Yoksa biat yarıdır. O bakımdan bile kendi imanınızı ve yakininizi çoğaltmayı her Ahmedi ebeden çaba sarf etmeli. Sonra cemaat Kur'an-ı Kerim'i dikkatli bir şekilde anlamalı ve ona anlamaya çalışmalı. Bu konuda nasihat ederek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle diyor: ben sık sık bu konuya benimle alakalı olan kimselere nasihat ediyorum. Yüce Allah bu cemaati keşfi hakaik için ortaya çıkarmıştır. Çünkü bu olmadan hayatta nur doğamaz. Aydınlık olamaz. Ben diyorum ki diyor Mesih Maud Aleyhisselam, ameli doğrulukla İslamiyet'in güzelliği dünyada belli olsun. Nasıl ki Allah-u Teala bana bu iş için beni göndermiştir. Onun için Kur'an-ı Kerim'i çoklukla okuyunuz. Ancak yalnız bir hikaye olarak değil, bir felsefe olarak onu okuyunuz. Onun için her birimiz kendimizi muhasebe etmeliyiz. Bu dünyanın işlerine dalarak biyetin gayesini biz unutuyor muyuz? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini ve buyruklarını anlamak ve onlara göre amel etmek için Yüce Allah beni anlatmak ve amel ettirmek için beni göndermiştir. Ve her kim benim cemaatime giriyorsa ve biat ediyorsa bunu anlasın ve Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini üzerinde düşünsün. Onun anlamları ve tefsirini anlamaya çalışsın. Ve bu olamaz. Ne zamana kadar ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi hazinelerini biz anlamayalım ve onu okumayalım. Verdiği literatürü dahi anlamaya çalışmalıyız. Dedi ki Kur'an-ı Kerim hikayeler değildir. Bir hayat vesilesidir. Bir direktiftir ki her Ahmedi ona göre amel etmeli. Eğer biz buraya gelerek, bu ülkelere gelerek bu gayemizi unutursak ve dünyanın meşguliyetlerine gark olursak, kendi evlerimizin ortamını dinin talimatına göre uydurmaya çalışmazsak, o zaman bizim evlatlarımız ve nesillerimiz dinden uzaklaşmaya çalışacaklar. Ve teşekkür edeceğimize Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarını kabul etmemek demektir. Onun için çok düşünmemiz lazım. Her Ahmedi için, ister eski Ahmedi olsun, ister yeni Ahmedi olsun, burada doğmuş olan Ahmediler olsun, ya hicret ederek buraya gelenler olsunlar,
Bu Allah-u Teala yaklaşmak ve onun ibadetinin hakkını vermek, bunun kitabını okumak, anlamak ve ona göre amel etmek bizim gayemiz olmalı. Ancak o zaman biz biyetin hakkını verebiliriz. Hicret ederek gelenler var ya, onlar dünyanın musibetlerinden kurtuldular buraya gelerek. Ama eğer din üzerinde yürüyenler değil ise, Kur'an-ı Kerim'i anlayanlar değil iseler, o zaman Yüce Allah'ın lütuflarına varis olamazlar. Aynı şekilde yeni gelenler Ahmediler ya burada kalan Ahmediler, eski Ahmediler, burada oturanlar, onlar dahi hatırlarında tutsunlar. Yalnız biat etmekle gaye tamamlanmıyor. Gaye tamamlanacak ne zaman ki biz kendimizi İslami talimatına göre amel edenler yaparsak. Bu da olamaz. Ne zamana kadar ki biz Yüce Allah'ın kitabını tam olarak okumazsak ve anlamazsak. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ben doğrusunu söylüyorum. Bu bir takribdir ki Allah-u Teala onu saadet sahibi kimseler için yaratmıştır. Mübarektir bundan istifade edenler. Ne mutludurlar onlara. Siz benimle alaka kurdunuz. Asla bununla iftihar etmeyiniz ki siz elde edeni ettiniz. Bu doğrudur. Siz münkirlerden daha saadete yakınsınız. Onlar şiddetli bir şekilde inkar ve beni küçük düşürmekle Allah-u Teala'yı öfkelendirdiler. Bu da doğrudur. Siz hüsnü zan ile amel ederek Allah-u Teala'nın gazabından kendinizi kurtarmaya çalıştınız. Fakat doğrusu budur. Siz bu pınara yaklaştınız. Şimdi Allah-u Teala bu pınarı ebedi hayat için yaratmıştır. Evet, su içmek daha bakidir. Onun için Allah-u Teala'nın lütfundan kuvvet isteyin. O sizi sulandırsın. Allah-u Teala olmadan bir şey olamaz. Allah-u Teala'nın lütfu olmasa o olmadan bir şey olamaz. Onun için daima Allah-u Teala'nın lütfunu isteyiniz. Dedi ki ben kesin biliyorum. Her kim bu pınardan içecekse helak olmayacak. Çünkü bu su hayat veriyor ve helaketten koruyor ve şeytanın saldırılarından dahi koruyordur. Bu pınardan su içmenin yolu nedir? Şu ki Allah-u Teala iki hak sizin üzerinizde görev yapmıştır. Onları yerine getirin ve tam olarak eda edin. Onlardan bir tanesi Allah'ın hakkıdır. Öteki de kul hakkıdır. Allah'ın Rabbinizi vahdahu la şerik olarak kabul edin. Nasıl ki bu şehadet vasıtasıyla siz ikrar ediyorsunuz. Eşhedü en la ilahe illallah. Yani ben şehadet ediyorum ki hiçbir sevgili aradığımız Allah dışında bir yoktur. İtaat edilen kendisine. Bu öyle bir sevimli bir cümledir ki eğer Hristiyanlar ve diğer müşrik putperestlere anlatılsaydı ve onu anlasaydılar asla berbat olmazlardı, helak olmazlardı. Bu bir tek kelime. Kelimenin olmayışından dolayı onlar üzerine musibet koptu ve onların ruhları yaralanarak helak oldu. Bakınız nasıl Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam teselli verdi ve garanti verdi. Siz pınara yaklaştınız. Biat ederek
sözü kabul ettiniz. Eğer bundan su içerseniz, feyiz alırsanız, yalnız sözlere kadar kalmazsınız. Aksine amel dahi ederseniz, o zaman size garanti verilir. Asla siz manen asla ölmezsiniz. Helak olmazsınız. Çünkü Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ancak Kur'an-ı Kerim'in mesajını ve Allah-u Teala'nın buyruklarını cari etmek için teşrif buyurduydu. Geldiydi. Dedi ki bunu anlayınız ki yalnız biyet yeterli değil. Allah-u Teala amel istiyor. Ve her kim amel ederse Allah-u Teala'nın lütuflarından boş kalmayacak. Asla helak olmayacak. Bu ameli durum o zaman doğacak. Ne zaman ki eşhedü en la ilahe illallah kelimesi sizin iç ve dışın sesi olacak. Yüce Allah Yüce Allah'tan daha fazla hiç kimse sevimliniz olmasın. Allah dışında başka bir şey talep etmeyiniz. Allah-u Teala'nın buyruklarını tam olarak itaat ediniz. Şimdi her bir kimse bundan kendisini muhasebe edebilir. Biz kelime şehadeti okuduğumuz zaman gerçekten Yüce Allah bizi bütün diğer eşyalardan daha fazla mı sevimlimizdir? Onun rızasını elde etmek mi gayemizdir? Allah-u Teala'nın buyruklarına kamil olarak itaat ediyor muyuz? Eğer namaz zamanında namaz kılmaya dikkatimiz çekilmiyorsa hemen, eğer biz maddi işimizi bırakarak Yüce Allah'ın sesi üzerine lebbek diyerek namaz için gitmiyorsak, o zaman ağzıyla kelime şehadeti okuyoruz. Ancak gizli bir şirk bizim kalbimizde vardır. Bizim maddi işlerimiz, dünyevi işlerimiz Allah'ın önünde duruyorlar. Bir mümin bu yakin üzerinde olur ki ve olmalıdır da, yani benim işlerimde bereket Allah-u Teala'nın lütfuyla olur ancak ve olmalıdır. Ve sonra bu nasıl olabilir? Ki benim dünyadaki işlerim, maddi işlerim Allah-u Teala'nın sesine mukabele gelerek dursunlar. Eğer böyleyse o zaman biz kelimenin ruhunu hiç anlamadık demek ki. Biz ağız ile kabul ediyoruz, söylüyoruz. Ancak bizim amellerimiz bizim sözümüzü desteklemiyor. Biz su pınarına yaklaştık. Ancak su içmeye ellerimizi uzatmıyoruz. Buyurdu Mesih Muhammed Aleyhisselam. Eğer durum böyleyse o zaman biyet hakkı asla eda edilmeyecek. Bu kelime-i şehadet telkin etmiyor. Şuna dikkatimiz çekmiyor ki Allah-u Teala'nın hakkını vermeliyiz. Aksine Allah-u Teala kul hakkını eda etmeye dikkatimizi çekmiştir, emretmiştir. Ona göre amel etmeye bile dikkatimizi çekiyor. İnsanoğlu bu her iki hak eda ediyorsa, Allah hakkı ve kul hakkı, o zaman tam olarak mümin oluyor gerçek manada. Ve ancak o zaman bir Ahmedi, gerçek Ahmedi Müslüman biyetin hakkını veren oluyor. Sonra biyetine girenlere nasihat ederek şöyle diyor: eğer dünyadaki insanlar gibi kalırsanız ondan hiçbir faydanız yoktur. Siz benim elim üzerinde tövbe ettiniz. Benim elim üzerinde tövbe etmek bir ölümü istiyor ki yeni bir hayata, yeni bir doğuşa girersiniz. Biyet ettikten sonra size yeni manevi bir hayat nasip olmalı.
eğer o manevi hayat nasip olmuyorsa ve maddi hayatın istekleri ve eğilimleri varsa o zaman öyle bir biyetin bir faydası yoktur. Dedi ki biyet eğer kalpten değil ise o zaman onun hiçbir neticesi yoktur. Benim biyetimle Yüce Allah kalbin sözünü kabul ediyor. Her kim içtenlikle beni kabul ediyor ve günahlarına tam olarak tövbe ediyor ve Furur Rahim onun günahlarını mutlaka affediyor. Ve o öyle eliyor ki nasıl annenin karnından çıkmış gibi. O zaman melekler onu koruyorlar. Masum oluyor böyle birisi. Dedi ki bir köyde bir tek iyi bir insan olursa Allah-u Teala o iyi bir insanı yüzü suyu hürmetine o köyü helak olmaktan koruyor. Ancak helaket geldiği zaman hepsine geliyor, hepsinin üzerine. Fakat yine de Allah-u Teala kullarını şu ya bu yolla bir yolla mutlaka koruyor. Sünnetullah budur, Allah'ın sünneti. Eğer iyi bir tek iyi olursa onun için diğerleri dahi korunur. Bu temel usulü daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Allah-u Teala öz kullarının dualarını kabul eder ve onların iyi amellerini kabul eder. Onun için çaba sarf etmeliyiz. Bizim ibadetlerimiz haliseten Allah için olsun. Bizim amellerimiz Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler olsun. Bugünkü dünyanın durumu var ya, bundan belli oluyor ki çok tehlikeli bir helaket söz konusudur. Bizim üzerimizde vardır o bulutlar. Amerika'nın başkanı daha dün söyledi, demeç verdi. Eğer Rusya'nın başkanı atom silahlarını kullanırsa ona cevaben diğer taraftan tepki gösterilecek ve helaket olacaksa o bütün dünyanın sona erecek. Evet. Bu ülkede kalanlar zannetmesinler. Buraya hicret ederek buraya gelenler zannetmesinler ki biz burada korunmuşuz. Hiçbir kimse hiçbir yerde korunmuş değildir. Bu büyük güçlerin liderlerinin beyinleri dönüyorsa o zaman hiçbir şey görmüyorlar. Bu durumda Ahmedilerin görevidir. Dua etsinler. Kendi ibadetlerini Allah-u Teala için halis kılsınlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi iyi insanlar için, öz kulları için Allah-u Teala ötekileri korur. Onları dahi kurtarır. Ve bu Allah-u Teala'nın işlerini Kur'an-ı Kerim'den dahi biz öğreniyoruz. Onun için hiçbir kimse düşünmemeli. Buraya gelerek biz korunduk. Bizim çocuklarımızın geleceği korunmuş oldu. Hayır. Aksine çok tehlikeli bir devirden geçiyoruz biz. Eğer böyle bir durumda birisi koruyabiliyorsa Allah-u Teala'nın zatıdır o. Onun için kendiniz bile onun önüne eğilin. Nesillerimizi bile onun önüne eğilen yapın ki kendilerini koruyabilsinler. Kendinizi de ve nesillerinizi de koruyabilirsiniz. Bu dünya bizi koruyamayacaktır. Bizim ve bizim nesillerimizin geleceğini dahi korumayacak. Aksine eğer La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i hakkını verenler olursak Allah-u Teala acizane dualarımızı ve iyi amellerimiz yüzünden dünyayı koruyacaktır. Onun için bugünkü durumlarda bununla alakalı olarak çok dua edin. Daha önce ki dünyanın işleri tam bozulmadan önce dua edin. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki iyilik ancak odur ki tam zamanından önce olsun. Eğer daha sonra bir şey yaparsa onun bir faydası yok. Allah-u Teala iyiliği kabul etmez ki fitret coşkusuyla olsun.
Bir gemi batarsa herkes ağlıyor. Kişi batmak üzere olursa herkes ağlamaya başlar. Ondan sonra ha hu yapıyorlar. Ancak ağlamak ve çırpınmak fitretin isteğidir. İşte o zaman faydası olamaz. O zaman faydalıdır ki daha önce olsun. Ki emniyet durumu olsun. İyi bilin. Allah-u Teala'yı bulmanın sırrı budur. Ki tam zamanında insan tetikte olsun ve uyanık olsun. Öyle ki sanki onun üzerine kıvılcım düşecek. Onun üzerine eğer uyanık olursa, düşünecekse o zaman kıvılcım üzerine düşmeyecek. Ne kadar ses veriyorsa. Fakat her kim kıvılcımı görerek ağlıyorsa onun üzerine düşecek ve helak edecek. O kıvılcımdan korkuyor, Allah'tan değil. Demek ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam açık bir şekilde bizi uyardı. Allah-u Teala ile alaka kurarsanız şimdi kurun. Şimdi tehlikenin bulutları az buçuk kalktılar. Sanki öyledir ki kontrol edilebilir. Ancak herhangi bir zamanda bunlar yayılabilir. Onun için bugün Ahmedilerin imanı, Allah-u Teala ile olan alakaları ve dualar dünyayı helaketten koruyabilir. Dünyanın sempatisini kalpte yaratarak dua edin. Kendi dairenizde dünyaya anlatın. Eğer kul hakkı, Allah hakkı ve kul hakkına dikkat etmezseniz bu güzel dünya virane olabilir. Viraneye dönüşebilir. Her Ahmedi bu düşünceyle kendi görevini eda etmeye çalışsın. Dualara çok dikkatimizi çekerek Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bakınız, sizler biraz çaba sarf ederek bir tarlayı hazırlıyorsunuz. Faydayı bekliyorsunuz. Öyle emniyet günlerinde çaba içindir bu günler. Eğer Allah'ı şimdi hatırlarsanız onun lezzetini bulursunuz. Gerçi dünya işlerine mukabil namazlara gitmek zor gibi geliyor insana. Açık olarak beyan etti. Bakın, dünya işlerine mukabil namaza gitmek çok zor geliyor bazen. Ve teheccüd için daha da zordur. Ancak eğer buna alıştırırsanız o zaman hiçbir güç kalmayacak. Dua ederseniz Allah-u Teala Kerim ve Rahim'dir. İhsan edecek o. Bakınız dedi Mesih Muhammed Aleyhisselam. Siz iş yapıyorsunuz. Dünya işleriyle meşgulsünüz. Kendi canlarınız merhamet ediyorsunuz. İhtiyaclarınıza bakıyorsunuz. Çocuklarınıza merhamet ediyorsunuz. Şimdi nasıl onlara merhamet ediyorsanız bu bile zor yoldur. Dünya bakımından onlara merhamet ediyorsanız başka bir yol dahi vardır. O nedir? Namazlarda onlar için dua edin. Rükuda bile dua edin. Secdede dua edin. Allah-u Teala bu belayı döndürsün ve azaptan korusun. Her kim dua ediyorsa mahrum kalmaz. Bu asla mümkün değil ki dua eden gafil, pis gibi öldürülsün. Eğer böyle olmazsa Allah-u Teala o zaman tanınamaz. Kendi sadık kulları ve yabancılar arasında imtiyaz yaratıyor. Birisi yakalanıyor, öteki korunur. Kısacası aynısını yapın ki tam olarak sizde gerçek ihlas doğsun kalbinizde. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu sözleri o zaman söyledi, ne zaman ki taun vebası vardı. Fakat bugünlerde tehlikenin amarelerini biz görüyoruz, söylediğim gibi. Onun için gereklidir ki biz Allah-u Teala'nın huzuruna eğilelim özellikle. Ve bu bir yoldur. Kendimizi korumanın, dünyayı korumanın.
Sonra cemaat de güzel ahlaka nasihatini yaptı özellikle. Çünkü güzel ahlak göstermek Allah-u Teala'nın buyruklarından bir buyruktur. Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor: ahlakı düzeltmek çok zordur. Ne zamana kadar bir insan mutala etmezse ıslah olmaz. Kendinizi muhasebe edin. Söylediğiniz sözler, biz hayat geçiriyorsunuz, gün geçiriyorsunuz, ona muhasebe etmezseniz biz hangi iyilik yaptık, hangi kötülük yaptık, iyi sözler hangisiydi ve kötü sözler neydi? O zamana kadar ıslah olamaz. Ne zamana kadar muhasebe etmezseniz. Mesih Aleyhisselam diyor ki dilin pis ahlakları düşmanlık yaratıyor. Onun için dilinizi daima kontrol altında tutmanız lazım. Bakınız Mesih Aleyhisselam diyor, bir insan öyle bir kimseyle düşmanlık edemez ki onun kendisinin hayır hahı olarak kabul ediyor. O zaman ne kadar aptaldır öyle birisi ki kendi nefsine bile merhamet etmiyor. Kendi canını tehlikeye atıyor. Halbuki kendi kuvvetlerini kullanmıyor ve ahlak vasıflarını terbiye etmiyor. Yani şart budur ki Allah-u Teala'nın verdiği güçler ve salahiyetleri, yetenekleri öyle terbiye edilsin ki öyle bir şekilde kullanılsın ki insanın her amelinden güzel ahlak vasıfları belli olsun. Küçük küçük şey üzerinde eğer kötü ahlak gösterirseniz o zaman canınızı tehlikeye atarsınız. Bu da unutmamak lazım. İslam dini kişisel işlerde sabır, zapt, tahammül ve güzel ahlak vasıflarını göstermek ve kavgadan uzak durmayı telkin eder. Din hamiyetini göstermeye dahi nasihat ediyor. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu din hamiyetini göstermek konusunda nasihat ediyor ve diyor ki İslam dininden ilanından dışarı çıkmış olan bir kimse ve küfreden ve tehlikeli düşmanlık gösteren onun muamelesi başkadır. Nasıl ki eshablar zorlukla baş başa kaldılar ve İslamiyet'in küçüldüğünü gördük akrabalarda. Fakat yine de derin alaka olmalarına rağmen onlar İslamiyet'i üstün tutmaları lazım oldu. Adamın birisi İslamiyet'e sert düşman ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ediyorsa o insan ondan nefret etmesin mi? Bizar olmasın mı? Ancak eğer birisi öyle olursa kendi amellerinde tembel ise o onun kusurundan göz onun bakmamalıyız. Eğer birisi muhalif etmiyorsa o zaman onunla alaka kurun. İyi alaka kurun. Ancak açık olarak muhalif eden birisi varsa yahut İslamiyet'e ve Resulullah'a küfür ediyorsa anlatmaya rağmen vazgeçmiyorsa o zaman din hamiyetini göstermemiz lazım. Ve bu da öyledir. Nasıl ki her Ahmedi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam konusunda dahi hamiyet göstermeli. Eğer ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde anlatmamıza rağmen küfür etmekten vazgeçmiyorsa ondan dahi biz dostluk kuramayız. Ve bir Ahmedi'nin hamiyeti kabul edemez. Aranızdan birçok kimse vardır ki burada Pakistan'dan geldiniz. Onların kişisel tecrübeleri vardır. Nasıl çirkin dil Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde sözde mollalar kullanıyorlar Pakistan'da. Eğer bize denilirse bunları sevin yahut onların şerri ne aleyhinde dua etmemeyelim. Bu bizim hamiyetimiz onu kabul etmez. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi bu usul dahi burada da olacak.
Fakat bunlar aleyhinde biz yasayı elimize almayız. Bu da İslami talimatın bir parçasıdır. Hiçbir şekilde yasayı kendi elimize almamalıyız. Sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam başka bir güzellik bir Ahmedi'de olmalı. Onu beyan etti. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. Aranızda sevgi ve kardeşlik yaratın. Onun talimatını vererek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bizim cemaatimiz asla yeşillenemez. Ne zamana kadar ki onlar kendi birbirleriyle gerçek sempati göstermesinler ve verilen tam yeteneği zayıf için kullansın. Allah-u Teala'nın verdiği bütün yetenekleri kullanarak fakirleri sevin ve onlardan nefret etmeyin. Mesih Aleyhisselam diyor ki ben bunu dinliyorum ki bazen birisinin hatasını görüyor. Onunla ahlaklı bir şekilde muamele yapmıyor. Nefret gösteriyor. Kerahat gösteriyor. Mesih Aleyhisselam buyurdu. Bu yol güzel, iyi değil. Dedi ki cemaat o zaman olur. Ne zaman ki birbirlerinin günahlarını gizleyelim ve tam kardeşler gibi muamele edelim. Çok sıkıntılı bir şekilde dert ile beyan etti ki bu yol doğru değil. Ki cemaat içinde iç münafıklık olsun. Eshablar bile kardeşlik yarattılar birbirleriyle ve bir cemaat oldular. Kendisi bile Mesih Aleyhisselam cemaatinin üyelerinden aynısını istiyor ki birbirleriyle eshablar gibi kardeşlik alakasını kursunlar. Mesih Aleyhisselam şöyle buyurdu. Böylece Allah-u Teala bu cemaati ortaya çıkarmıştı. Nasıl ki eshabların silsilesi varsa idiyse ve böyle bir kardeşlik burada yaratacak inşallah. Ben Allah-u Teala'dan birçok şey bekliyorum. Bakın birbirlerinin şikayetini yapmak, onun kalbini kırmak ve sert dil kullanmak, sert dil kullanarak başkasının kalbini rencide etmek ve zayıfları küçük görmek çok büyük bir günahtır. Onun için bu güzel vasıflarıdır ki birbirlerinin hislerine bakalım. Eğer bu olursa ancak o zaman biz Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ümitlerine göre olabiliriz. Biz o zaman mükafatlara varis olabiliriz ki onun sözünün Mesih Aleyhisselatü Allah-u Teala cemaati hakkında söz vermişti. Ancak o zaman biz Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edenler olacağız. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında Hindistan'ın değişik kavimleri, kabileleri cemaate katıldıydılar. Şimdi Allah-u Teala Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği söze göre dünyanın değişik kavimlerini ve kabilelerini ve renk ve nesile ile alakalı olan kimseleri cemaate almıştır ve cemaate katıyor da. Kısacası bu Allah-u Teala'nın değişik kavimler ve değişik renk ve nesillerden olan insanlar üzerinde Allah'ın minneti vardır ki o onlara Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cemaatine katılmayı, onun tam sevgilisinin cemaatine katılmayı nasip etti ve onları bir kavim haline getirdi. Mesih Aleyhisselatü Vesselam şu yöne dikkatimizi çekti. Siz kendi aranızda kardeşsiniz. Sanki tabii ki babalar değişiktir. Fakat sonunda sizin manevi babanız bir tektir. Ve siz bir tek ağacın dallarısınız. Onun için biz hangi nesilden olursak buna bakmadan beyaz mıyız? Afrikalı, Amerikalı mıyız? Ya Pakistanlı mıyız? Ya Hindistanlı mıyız? Ya İspanya'dan mıyız? Ahmediye cemaatine katılarak biz bir manevi babanın evladı oluverdik.
ve hiçbir kimse başkasının üzerinde nesil ve kavim ve renk bakımından üstünlüğü yoktur. Çünkü bizim manevi babamız birdir. Ve bu ilan ben son Cuma hutbesinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son hutbesinde beyan ettiydi. Biz bunu anlayarak ve bir olarak çalışırsak, birbirlerimizin hislerine bakarsak, o zaman Allah-u Teala bize ilerlemeler verecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, bizim cemaatimizi Allah-u Teala bir örnek haline getirmek istiyordur. Bir örnek yapmak istiyor. Peki bir örnek yalnız yüzeysel işlerle, sözlerle olabilir mi? Derin bir amel yapmadan insan örnek olabilir mi? Örnek olmak için büyük cihad lazım. Çok çaba sarf etmemiz gerekir. Ve bizim de çalışmamız lazım olacak. İbadetlerimizin seviyesini yükselterek bile ve ahlak vasıflarını bile düzelterek bile ve aramızda sevgi ve kardeşlik ilişkilerini yaratarak bile bizim bakmamız lazım olacak. Biz örnek oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Hz. Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize en yüksek seviyeye ulaşmaya çalışarak bize nasihat ediyor ve diyor ki Allah-u Teala muttakiyi sever. Allah-u Teala'nın yüceliğini hatırlayarak hep daima korkuda kalın. Allah-u Teala'nın korkusu kalbinizde yaratın ve unutmayın. Bütün insanlar Allah'ın kullarıdır. Kimseye zulüm etmeyiniz ve aşırılık yapmayınız. Birisini küçük görmeyiniz. Dedi ki cemaat içinde eğer bir tek pis insan olursa hepsini kötüleştirebilir. Dedi ki yüce ahlaklar, vasıfları, yüce değerler o zaman oluşurlar ki kalpte takva olursa. Bu konuda cemaate nasihat ederek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Bizim cemaatimiz için özellikle takva gereklidir. Özellikle şu bakımdan bile öyle bir kimseyle alakaları vardır. Ve onun cemaatine girdiler ki o memur olduğunu iddia ediyor. Ki kim buğzlar, kinler, şirklere katılmış olanlar var idilerse ya dünya yüzleşmiş idilerse bütün bunlardan necat bulsunlar. Bizim cemaatimiz bu üzüntü bütün dünyanın fazla kalplerine indirsin. Dünyanın birçok üzüntüsü olur insan. Fakat bu üzüntü en fazla kalbinizde olmalı. Ne üzüntü? Ki onlarda takva var mı yok mu? Eğer biz biat hakkını eda edersek, eğer biz Allah-u Teala'nın minnetlerine ona teşekkür edersek, durumlarımızı daima muhasebe etmeliyiz. Allah-u Teala bize kuvvet versin. Biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın isteğine göre hayatlarımızı yönlendirelim. Dinimizi dünyadan üstün tutalım. Allah-u Teala'nın korkusu kalbimizde doğsun. Ve biz gerçekten eşhedü la ilahe illallah'ın hakkını verenler olalım. Ve biz ahirinin o cemaatine katılalım. Ki onun müjdesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdiydi. Allah-u Teala bize bunu nasip eylesin. Amin. Gelerek Amir Bey bana şunu da anlattı. Bundan 28 sene önce bugünkü yani 14 Ekim günü bu caminin açılışı olduydu. Şimdi bu cami yapılalı 28 sene geçti. Bu bölgede yaşayanlar eski Ahmediler, yeniler bile muhasebe etsinler. Bu 28 senesinde onlar kendi maneviyatı nereye kadar ilerlediler maneviyatta ve nereye kadar bu caminin hakkını vermeye çalıştılar. Allah-u Teala gelecekte bile yüzlerce sene size bu camiye gelenlere versin ve her bakımdan dünya işlerinden dahi afetlerinden korunmuş olsun. Fakat tam
hak o zaman olacak ki bunları doldurmaya çalışalım, camilerin haklarını vererek. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. यहाँ रहने वाले, इस इलाके में रहने वाले पुराने अहमदी भी, नए आने वाले भी जायज़ा लें कि इन 28 सालों में उन्होंने अपनी रूहानियत को में किस हद तक तरक्की की है, किस हद तक इस मस्जिद के हक़ को अदा करने की कोशिश की है। अल्लाह ताला आइंदा भी कई दिहाइयाँ और कई सदियाँ आप इस मस्जिद में आने वालों को मुहैया फरमाता रहे और ये हर किस्म की दुनियावी अफवाद से भी बची रहे। लेकिन असल हक़ तभी अदा होगा जब हम मस्जिदों के हक़ अदा करते हुए इन्हें आबाद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला इसकी भी हमें तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.